Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Хакас чирінде хайалардағы тастарда пазылған пічіктердеңер піс пілчебіс, искебіс алай кӧргебіс. Аны улуғларыбыс пу чирде піске артысханнар. Ниме анда олар пас салғаннар? Сағамғы туста пурунғы пічікті ӱгреніп аларға даа чарир. Тіл істезігҷілері прай підірлерні сағамғы букваларға айландыр пиргеннер. Пӱӱнгі кӧзідібіс пурунғы пічіктерге чарыдылча. Кӱскӱ сай Хакас чирінде пурунғы тӱрк пічіктерінің кӱннері чибіргі азыра чыл изере иртірілче. Пу пайрам 15 чыл мының алнында законға киріліп, республика синінде, аймахтарда паза городтарда полча. Пурунғы тӱрк пічіктеріне чарыдылған тоғазығларда культура, ӱгредіг, наука паза халых пірігістері, олаңай чон хынып араласча. Піске дее ол тоғазығларда поларға килісче. Пір хати 2 чыл мының алнында Чарковтағы ортымах школада полғанда, Россияның писательлер пірігізінің кізізі Галина Григорьевна Казачинова позының пурунғы тӱрк пічіктерін тілбестеен кинде хайығ айландырған. Пу киндеде хоос сӧс узы ӧӧнінде Хакас чирінде табылған тастардағы пічіктерні амғы хакас тіліне тілбестеп салған. Міне чоохтаза, я, ноға мин мыны кӧзітчем, древнетюркские письмена. Мына пу ибіре прай пічіктіг тастар полған. А 1721 чылда, мыннаң ырах нимес, 1 километр азыра, анда тас турған. Ам ол, ниме, Минсуғ музейінде турча. Мындағ игір арах, пічіктіг. Анаң 300 чыл мының алнында Даниил Готлиб Мессершмитт Пётр Первый ханның, ниме, ысханы сылтаанда хаңаалығ парча тіп кӧрзе, тас турча. Анаң, ниме, аалҷах, мына пу Чарков аалҷах пар полған ол туста, улуғ нимес. Кӧрзе, пічіктер. Хайдағ андағ пічіктер полҷаң. Анаң сағынминчалар, тіпчелер, пу чон не нимес неке, пасха чон пасхан полар, пасха тілдең. Анаң аны 108 чыл, 180 чыл піл полбин. Соонаң, ниме, пістің тілнең пазылған полтыр. Анзына, ниме, матап хах апарғаннар. Ана дее анаң аны тілбес. Соонаң ол 300 чыл мының соонаң табылған, ниме, соонаң пасха чирлерде Хакасияның тастары табылған пічіктіг хаялар. Ана дее, ниме, чир ӱстӱ, прай чир ӱстӱндегі учёныйларыбыс піліп алғаннар, ниме, тӱрк чонының позының танығлары полтыр, підірлері полтыр. Ағаа хоза хоос сӧс узы телекейге саблығ пурунғы тӱрк литературадаң кизектер тілбестеен, андох пурунғы пічіктер пиріл парған, уғаа чапсых кинде пол парған. Че республика синінде ол кинде тузында хайди даа алғым таныхталбин халған. Анаң, ниме, пылтыр Хакасиязар Казахстаннаң полған, Чувашиядаң полған аалҷылар, аалҷы кізі. Казахстанның ол президенті полчаттыр. Тӱрк чоннарының, чоннар аразындағы ассамблеязының президенті Ерментай Султанмурат. Ол 28 октябрьда полған. Я, ол истіп салып, я, ниме, минің книгамны кӧр салып, анда пурунғы тӱрк пічіктері тіп книгам сыххан полған, древнетюркские письмена. Аны кӧр салып че, ой, сірер хакас тіліне тілбестеп салғазар. Мин тіпчем, пу ікінҷі тоғызым тіпчем. А пастағызын мин хаҷанох иткем. Анзы адалча тем Тоньюкук. А ноға тіпчем, ниме, мин аны иди адап салғам. Прайзы Кюльтегин адапча, а мин Тоньюкук. Мин ол тастардағы Монголияда турчатхан Моол чирінде 8 метр пӧзии тастар турлапча. Анда оларда пічіктер кӧксілерінде, кистілерінде, арғаларында таңмалығ турлапча, чоохтасчалар чоннаң. 1500 чыл мының алнында хайдағ киректер, хайдағ ханнар полғлаан, хайдағ олар Пістің тігі хайди тіпчелер пірееде, талайдаң талайға читіре. Пу кӱн сығызындағы талайдаң сығара Хара талайға читіре хайдағ илбек хазналар полған. Аны хығырып алып, хайхап, анаң хайди-да сағыс улам тирге кирек. Алай піс ӧсчеткенде ӱгрен парғабыс, я, ас саннығ чон піди ле, пос аразында, я. Чох, илбектең илбек ле сағысха одырған, улам алғым полып одырған. Аннаңар неке мин аны пурунғы тӱрк пічіктерін тілбестеп сыххам хакас тіліне. Ӱстӱнде кӧк тигір, алтында кӧрең чир пӱрілгенде, ікінің аразында кізі оғыллары пӱт парған. Кізі оғыллары ӱстӱнде аҷам-абам, иргі пурунғыларым, пу мин хаған, Истеми хаған. Тӱрк чонының ил тӧріне, хазна устаана, одырып, ӱлгӱ тутхан полғаннар. Тіл істезігҷілері пістің хакас тілні тастардағы пурунғы тӱрк пічіктеріне чағын тіл тіпчелер. Аннаңар ол пічіктерні хакас тіліне пасхазы даа тілбестеен паза тілбестир неке. Че Галина Григорьевна андағы сӧстерні пӱӱнгі кӱндегі сӧстерге чағын кӧріп, хайзыларын артыс тоғыста апарғам тіпче. Моисей Романович Баиновтың тілбестеені парох, ол издательствода чатча, хаҷан аны сығарҷаңнар, пілбинчем. Аның позының оңдайынаң тілбестелгені. Мин сағынчам, хайди-да чонның кӱстеніп аны сығарарға кирек ӧк. А че мин нимедең пасхарах иткем? Анда пу пазылча латин шрифтінең. Анаң мин аны хығырып алзам, пістің тілге, хакас тіліне чағын сӧстерінең. Я. Анда піди хан саблапча: «Минің чооғымны хатығ тыңла». А мин «хатығ тыңнаңар» пасчам. А Моисей Романовичтің «чахсы истіңер» кӧрзем парчаттыр. Мин сағынчам, всё-таки пілдістіг, я, хатығ тыңна. Я, пілдістіг. Аха. Амғы оңдайнаң, я, алза, чахсы истіңер. Андағ орыннарны мин прай кӱстенгем, аны ол иргізіне, пурунғызына чағын ползын. А пу «Слово о полку Игореве» пар нооза орыс тілінең, я. Аны піс ӱгренчеткенде институтта, піске чоохтаҷаңнар, нинҷе сын полған анзы, 60 даа кізі тілбестеен. Полғаны ла позының оңдайынаң. Мин сағынчам, мына пу идӧк пічіктерні полғаны ла, кемнің кӱзі сыданар, кемнің тігі сағызы читер, тілбестезе, пасха полбасчых, хомай полбасчых. Галина Григорьевна тілбестіг хоостыра идӧк илееде істезіглер апарған. Іди ағаа мының алнындағы чоннардаңар алғым пілістер чыып аларға киліскен. Аны даа мин піліп алғам, ол тустағы чуртастардаңар, ханнардаңар, пигілердеңер, я, анзас полып, я, Хыдаттаң хайди олар анда ниме итчеңнер, пасха чир ӱстӱнең, соғдалардаң, нимелердең алғып одырғам. А паза тілбестепчетсең, уғаа кӧп хығырарға килісче. Ол строчканы пілбин тілбестеп салзаң, ниме, пілдізі чох. Анаң ол Тоньюкуктаңар ис салғам, Балахчин чоохтапча, Валерий. Пістің тидір хаяда пар, Абрамнар аалның хайдардандар хаяда Тоньюкук пазыл парған. Так мин чем пічік хоостыра ол, ниме, хайди олар мына пу Абаза саринҷа килгеннерін, тайғаҷа килгеннерін хығырзамчам. Ол пу чирлерні пілчеткен кізі тӧӧй, чооғы хоостыра. Аның ӱчӱн, тіпчем, ниме, пу саринаң кізі полбазын. Аның ӱчӱн, ниме, ол хаяда адын халғап салған. Аның пічігі, я, Пилге хағанның паза Кӱлтегиннің, анда чоннардаңар пасча, пасхалалча. Пістің Сир аал пар нооза, Сыр ааллар пар нооза. Анда Сир чоны. Сир чоны олар сарығ пӧрлер тіҷеңе, сӧрбестер пілер. Полған на сӧӧктің позының чооғы полҷаң. Аның хайди тигі, аны ӧӧнін чарлапчатхан. Іди сағынып-сағынып алып, Кӱлтегиннің мында автограф пар одыр. Аның ӱчӱн аның Тоньюкуктың. Аның ӱчӱн аның адынаң мин ол пастағы книганы сығарысхам. Хайзы сурығлар кізее чуртазында илееде чыллар айтыс пирбин сыхчалар. Мында андағох кирек пол парған. Киліс парғанда, хаҷан піс, ниме, грант тудып алғанда, мин санчам, пу тӱзедіглер идібізіп, ниме, нинҷе сағыстығ халғанын читіре сығарыбызарға. Аннаңар мин аны пасхадыбызып, древнетюркские письмена тіп адабызып. Аны даа олох нимені, а ол пол парча анда латин шрифтінең сығарылған, хакас тілінең сығарылған, орыс тілінең сығарылған. А паза піс ниме, пу руника тіпчелер нооза. Ол пітіглер. Я, соонда анал, ниме, ХакНИИЯЛИ-да алып, оларға, ниме, сомға алып, Маловтың книгазынаң андар кир салғабыс. Аны даа. Аның ӱчӱн ол тӧрт пасха, че нимелері, чоохтары пір. Паза ниме хайхап парғаннар пылтыр Хакас чирінзер килген аалҷылар? Тілбестігні, хакас тіліне тілбестеен книганы кӧр сал, ол пурунғы пічіктерні, хайхап парған. Анаң мин чом книга ла сыхпаан. Мин чом, ниме, піс ӱлӱкӱннер иртіргебіс. Прай сценарийлер мині. Саяногорскта мин прай позым анда иртіргем. Ойбатта хайда ла чӧрбеем, прай ла чирде тігі ол сценарийлерім, тіпчем, мині. Анзы ас полып, тіпчем, піс Хакасияда, тіпчем, ниме, ӱлгӱ хоостыра, тіпчем, сығарыбысхан закон о древнетюркских письменах. Пурунғы пічіктердеңер, я, ӱлгӱ сығарыбысхабыс. Сығардырыбысхабыс. Мында адирға кирек Юрий Николаевич Забелиннің адын хайди даа. Юрий Николаевич пастап ол испеен полған ол пічіктердеңер. Мин дее искен полғам, піс Моисей Романовичтең чоохтасчаңмыс аннаңар. Кізінің пастап хайдағ-да тема теелзең, я. Аның, ниме, чолы-чағы ыхчым. Син аны пілбинчезің, хай саринзар ол парар. Анаң кинетін ол алғып сыхча. Алғып, алғып, анаң паза кӧрзең, син кӧптең кӧп піліп одырчазың ол киректеңер. Нинҷе Юрий Николаевичха чоохтап одырзам, ол прай тігі аны ниме итіп одырҷаң. Ол соонаң позы даа, ниме, пілібіскен чахсы, хайдағ нимедір ол пурунғы пічіктер. Анаң піл салып, я, ол Ерментай Султан-Мурат. Чоо ла хайхап парған. Чоо хайхап парған. Хайди пістің Казахстанда, Илбек Казахстанда ол тиден. Тіпче, пурунғы тӱрк пічіктерінеңер ӱлгӱ закон чоғыл. А сірернің алып парған. Хайдағ-да Хакасия Казахстанның хыринда хайдағ ол. Аны мин чом. Ну, иди тоғыныбысхабыс, я. Іди пу адалған паза пасха даа кізілернің кӱстенізінең пістің улуғ хазнада тӱрк тілліг чоннарның Хакас Республиказында ла пурунғы тӱрк пічіктерінің кӱннері иртірілче. Анзын улуғ аалҷы ідӧк санға алған, паза 500 узун турыстығ палып улуғ сыйых читірген. Олар чоохтас салғаннар пу Миннацта. Ӱлӱкӱн оңдайынаң анда ниме чоох апарарға, анда журналисттер килгеннер, пасха-пасха кізілер килгеннер ӧмелерінең. Іди мині адап, мына пу кӧзіт пирем. Кӱлтегин медалі. Ол, ниме, тӱрк чирлерінде, тіпчелер, ниме, пӧзік саналчаттыр. А ноға Кӱлтегин, Кӱлтегиннің піс, ниме, ол книга сығарған, ниме, тілбестіглер книгазында иң пурун парча Кӱлтегин, ол полған, ну, пасха тілдең чоохтанза, принц полған. Ол хаған полбаан, піди тіҷеңнер. Кӧріңер, Мына ханнар, ханнар, ханнар. Анаң мағаа чоохтаҷаңнар улуғларым. Пір хан оларны прай чаалап алза, ол ханнар ханы хаған полып парча. А хаған ол империя. Аның харындазы хаған полған, Пилге хаған. А ол аның туңмазы Кӱлтегин. Ол хазназын, кӧк пӧрлернің хазназын улуғ идерге хайдағ-да улуғ кӱс салған кізі. Піс Галина Григорьевна Казачинова Кӱлтегиннің медалина иң турыстығ кізі полча тіп, аның ӱчӱн ӧрінчебіс. Хоос сӧс узы хакас чонның саблирына кӧп тоғыс апарча. Аның пурунғы тӱрк пічіктеріне чарыдылған кинделері хоостыра, аның паза пасхазы кӱстенгеннең сағам пурунғы тӱрк пічіктерінің кӱннерін иртірчебіс. Анзы хакас чонның пурунғы илбек пӧзік культуралығ тархынынаңар киречілепче. Чирібістің пайына паза сілиине ӧкерсініп, чурт салынарға аймах чирдең чон кӧп килче. Олар хакастарнаң хости амыр чуртап, кибірлерібіске тудынып, хакас оңдайлығ пол парчалар. Асхыс аймаандағы паза Чоғархы аалда чуртапчатхан Иван Григорьевич Чертыковтың туған-чағыннары Хакасиязар Белоруссиядаң килгеннер. Оларның чилеглері хакастарнаң пик палғалыс парғаннар. Аннаңар тестігі кӧзідібісті кӧріп аларзар. Иван Григорьевич Чертыков 10 чыл мал кӧріп тоғынған. Чағынғы тайғаларны пис сала чіли пілчеткен кізі. Амды пістің чирні изеп сыхханнары аны тың сағыссыратча. Ол тайғазар даа чӧрлеп полбас. Прай в аренду пиріліпчелер, но вот анзы хомай пазох. Пісті ниме, обанкротили, пірдее ниме чох халғаннас. Ам ещё тайға нимелерді прай частныйға пиріліпчелер. Сидік полар. Уже мында тайғаларны нинҷе, 3000 ма, 4000 ма в аренду ал полғаннар чир, тайғаны. А кем алча аны? Абаканнаң хайдағ-да пай кізі алды. А аны оймача ол тайғада? Ну, аны ниме, ағас. Ағас кізі. Мағат ағастарды тың чирді прай алчалар. А піс ал полбинчабыс, как говорится, местные жители ал полбинчабыс. Аның тартча, хайди тартча олар, сірернің аал ӧтіре нимес? Мынҷа тартчалар. Мынҷа тартча. И сырҷа тартчалар. Овсовод полған нимес. Чуртазы тооза совхозта тоғынған кізі Иван Григорьевич ам даа ол тустарға сағынча, чуртас піди алыс парғанына тың ачырғанча. Сразу ноға иткеннер, вообще, пу аалдағыларды банкротить полбасха надо полған. Дать оларға шанс, чтобы выжить. Но если не можешь, паза хатап полбинчазың, анда а олар же прай банкротить полғаннар. А мин, пістің ферма чуртирҷых. А кемге кирек полған іди банкрот идерге? Та пілбинчем, пайларға кирек полған, паза кемге. Ниме, прай ниме аларға? Ну, конечно. Істепсерге. Хайзы ӱн аттары полған, 11 аттары полған. Ол алымны апарғаннар, апарғаннар. И должен остались. Чылғы 800-ке чағын полған. Идӧк. Мал 500 полған, идӧк. Тракторларды хоть кізілерге ӱлестіріліпскен. Маңнанғазар, я? Маңнанғас. Ну, мин конкурсныйдаң чоохтас, ниме итпіскем. Почему политиканы мин не поддерживал, анда не поддерживал. Аалдағы чонны не надо полған. Аалдағы чон саңай прай азахха тӱс парған ба? Азахха, даже не азахха, а чат халған. Сидік. Ахча албаҷаңмыс, пірдее ниме чоғыл, ахча чоғыл, пірдее ниме чоғыл, чуртирға даа хайди. Вот оғыр пасталыбысхан. Арығынаң сат чӧре халғаннар. А если ахча ниме полған, мының алнында кем арығы сатча? Ахча алча. Пірдее кізі арығы сатпаан, пірдее кізі оғырлабаҷаң. А хайзы ӱн кізі ӱрен, чииттер. Самый тоғынҷаң, чуртаҷаң времяда прай ӱреглеп парғаннар арығға. Последний 10 азыра чыл управ полғам мин. Управляющий. Кем только тоғынмаан. А мин дее позым речное училище тоосхам, Красноярский. 2 чыл практикада тоғынғам анда. Енисейҷе чӧргем. Ангараҷа, Усть-Питче. Сірер управ полған кізі, ноға сағынчазар, пістің чон сыдаспаан пу наа оңдайларға? Мының алнында хайди тоғыс пар, пілчезің, что таңда тоғынарзың, ахча аларзың. А ахча чох, нинҷе чыл, тӧртер, пизер чыл ахча албаҷаңзың. Синің тоғызың пар, аны ит, пасха ниме сағыссырама, я. Прай ниме полған, дробленка ал пілчезің, чарба ниме. От сало ниме, чиҷер ниме выписывай. Ит выписывай под зарплату, прай ниме. Анаң кинеттең не прай переменилось, и всё. Кӧп кізі сыдаспаан. Сыдаспаан, кӧп кізі сыдаспаан. Хайди читкізірген оларға, спиртке. Просто жалко. Чиит семьялар пар? Пар. Илееде семьялар пар. Кӱстенчелер, чуртапчалар, мал тутчалар, огород салчалар. Ну, пар тоже кізілер огород таа салбинчалар, мал даа тутпинчалар. А хайди чуртапчалар, кем пілче. Пілдістіг, а чииттер городта парза, ідӧк іҷе-пабазы полыспас олар. А олар чуртап полбастар аны. Ну, квартира ӱчӱн где-то 15-16 муң тӧлирге кирек. Хайди чуртап алар? Хоть мының ибдең яблах, ит ниме прай апарчалар, анда чуртапчалар. Минің ікі палам, хызым, оолым Абаканда, а пірсі Асхыста. Сірер оларға полызарға матап кӱстен парчазар? А хайда парарың? Пос хайди даа, ну даа ниме артыс саларға кирек, ну даа посха. Палалар, чтоб ниме. Мин анаң андар фермер полысхам. Грант пиргеннер, грантха кошар пӱдір салғам тігде. Иван Григорьевичтің туразы пӱдіріглері хоостыра кӧрінче, хайдағ ол кӱстенҷі кізі. Прай ниме пик, кӧп чылларға иділтір. Ол чирнең айғазарға тыңғытча. Чағынғы аалларда арса, анаң осхас сад пірдеезінең чох полар. Пістің чирде ӧсчеткен прай чистектіг ағастарны одырт салтыр сымдах кізі. Оларны маалап кӧрче, мынаң мындар уламох кӧп ӧзім одырт саларға пӧгінче. Паза Чоғархы аалда совхоз пӧлии чох пол парғандох, Иван Григорьевич Чертыков мал ӧскіріп чуртирға чаратхан, фермер полыбысхан. Хайдағ полызығ кӧрчезер фермерлер сірер хазнадаң? Пока мин андағ ниме кӧрбинчем. Алахтырлаҷалар. Субсидирование полар тіпчелер, полбинча. Горючка чарымын тӧлирге тееннер, чоғыл. Субсидирование пістің полча только хойға, а малға полбинча. Вот пенсиядаң мин ам пір кізіні тоғындырчам, пенсиядаң тӧлепчем. Но ол даа малды ӧскірерге сидік нимес. Кӧрерге кирек, азырирға кирек. Соляркада уже 40-ха чит пари. А сӱттең мында хайди даа ахча ит аларға оңдай чох? Амды сӱттең сидік. Сӱт ол табыра хардапчатхан ниме нимес. Притом аның ГОСТ-таң сдавать пола, ой-ой-ой, мин ол нимедең встречался управ полғанда, пілчем. Кислотность, жирность, товарность, анда, в общем. Сбыт табылза, анда даа можно. И то сидік. Санэпидстанция килер, оштрафует, потому что тир лицензияң чох. Но всё равно чон станция Аскизте сатлапчалар сӱттер. Кӧп чиит ипчілер чӧр, анда сӱттерін сатчалар. Мин пір чыл сатхам ох. Минің сағызымнаң ат ол никаких затрат. Только хадар. Анаң анда. А пір хырина мин сағын килчем, что мының алнында ол, хаҷан коммунистер правили, хой тимер завели, хой хадарҷаң чир чох. Чазылар прай харал чӧр халған. Вот мин тик сағынчам, ат хой чіли чібинче, ат подряд чіпче. Может быть, пустыня пол парар Хакасия, тимер аттаң. Надо анда санирға условно гектарын, сколько позволяет, а пістің тутыңар, тутыңар тіпчелербіс. Вот іди пол парбазын, анзын пірееде сағынчам мин. Может, ол хуже пол парар, кӧп ат полза. Піс утсаа полбинчазың. Аттар прай чіп сапча, чылғы. А атты анаң итке алчалар ба? Я. Мының алнында бит аны тадарлар алчаҷаң. Там ат иді, наоборот, там самый мағат итіміз. Наа мының алнында тадарлар ла чіҷең. Ам, по-моему, прайзы чӧрче. А хойлар хайдағ тутчазар, пу Туванаң килген чох? Тувадаң пар, Бурятиядаң пар, тадарлар даа пар, хазахтар даа, в общем, прай хойлар пар. Тӧрт сорт. А хайзының хылии чағын? Самый мағат тадарлар даа. И ниме, иді татлығ. А мин тувинский дее хынминчам, иді не то. Ол чоон арығ че? Но. Иді пасха татыпча? Пасха. Может, климаттаң андар. Ол привык анда, а мында пасха. Климат, по-моему, тоже играет роль. Иван Григорьевич Чертыков кӱлӱк, сағыстығ кізі. Аалдағы чуртасты ӧтіре пілче. Позы саңай орыс кізі хакастарны позының чонына санапча. Пістің чирнің, чоныбыстың ӱлӱзіне тың сағыссырапча. Хомай киректерге хомзынча, чахсыларына ӧрінче. Ам кӧмес азах адырлығлапчабыс, чуртирға сағынапчалар. Особенно чиит семьялар. Хымыранчалар, тоғынчалар, мал тутчалар. Возрождение парча тадар чоны, мин ас ӧрінчем. Пілдірче, я? Пілдірче. Но чон найлы закомплектованный. Мының алнында хайди прай хада кӱлетіп, прай ниме дее амандығ нимес. Ам уже піріклепчелер пазох, піріклеп, пір чирде кӱлетіглепчелер, ол мағат. А мин давно чоохтаҷам, управта полғанда, никогда родыңар тастабаңар, тіліңер тастабаңар. Потому что сірернің ол чуртазыңар тіпчем. Пӱӱн піс сірерні паза Чоғархы аалда чуртапчатхан орыс кізізі Иван Григорьевич Чертыковнаң таныстырдыбыс. Хакас Чертыковтар родының фамилиязын ағаа чуртас тооза ал чӧрерге киліс парды. Пістің чонға ікі оолны, пір хысты хос салған. Ол позының чуртазынаң чирібіске хынызын, чоныбысха улуғлазын толдыразынаң кӧзіт салған. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.